بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Доьзал, Дела реза а волуш, Далла гергахь сийлахь а болуш, вай доьзал вовшахтохар, иза Далла гергахь сийлахь хӀума ду, хӀокху дуьненан Ӏалашонах цхьа Ӏалашо ю иза. Вай Дела реза а волуш, Дала ваьшкара ма-леххара, Дала вайна тӀе фарз дина, ваьшкара омра, нахьи ма-леххара, вай чекхдовлуш, вай доьзал вовшах а тоьхна дагӀахь, иза Ӏибадат ду, Дела реза вар ду. Амма Дала зудчунна важиб дина хӀумаш ду, майрачунна важиб дина хӀумаш ду, доцца аьлча. Зудчун шен хьакъаш ду, амма и хьакъаш кхочушдар майрачунна тӀехь ду. Майрачун хьакъаш ду, хьакъ бохург хӀун ду, право. Право, оьрсийн маттахь право олу цунах, и хьакъ кхочушдан дезаш ду. Иза хьан кхочушдан дезаш ду? Зудчо кхочушдан дезаш ду. Зудчун важиб хуьлу майрачун хьакъ. Зудчун хьакъ а майрачун важиб ду, иштта кхочушдар. Цундела зудчун важиб дерг хӀун ду, майрачун хьакъ долуш, шен майрачун муьтӀахь хилар. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم». Къуръан чохь Дала боьрша нах бу зударшна тӀехӀиттина. ТӀехӀиттина боху маьӀна хӀун ду аьлча, риӀаятций, уьш тергалбарций царна жоьпалла майранашкахь ду. Цундела оцу майрачунна хӀусамнана муьтӀахь хилар майрачун хьакъ ду иза, зудчунна тӀехь важиб ду иза. Цуьнан доьзалш Ӏуналла дар, доьзалш тергалбар, уьш кхабар, кхиор, церан белхаш кхочушбар, уьш нийса новкъахь Дела реза волчу кепара кхетош кхиор, иза зудчунна важиб ду. Майрачун даьхний лардар, цуьнан сий лардар. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «حافظات للغيب بما حفظ الله». Оцу шен цӀийнан ден къайле ларйо цара, Дала уьш ларбар бахьана долуш аьлла. Иштта хила беза зударий, тӀаккха шен цӀийнан ден хьакъ лардеш, шен цӀийнан ден сий лардеш, цуьнан даьхний лардеш, тешаме хила еза иза. Иза зудчунна тӀехь важиб ду. ХӀусамера ара ца ялар. Майрачун хьакъ ду и цкъа делахь, зудчун важиб ду и. ХӀусам чуьра майрачун пурба а доцуш ара яла мегаш дац иза, цуьнгара пурба деза цунна. Цхьаьллиг цхьа стаг, шен майра реза воцуш волу стаг оцу чу ца витар, хӀусаме ца витар. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба ца делла дела. Иштта шен майрачунна гӀуллакх кхочушдар, и бохург хӀун ду, чохь долу гӀуллакх ду иза. ТӀеюхуш йолу хӀума йиттар, чоь цӀена латтор, нагахь санна могуш елахь, лелалуш елахь, цомгуш яцахь, цунна хуьлуш зе дацахь, тӀаккха шен ницкъ кхачар барамехь хийцалуш хуьлу и. Цундела шен майрачунна тӀера тӀелхиг йиттар, и цӀено латтор, цӀена латтор, иза тӀехь ду. Оцу шен майрачунций и зуда дикачу хӀуманца яхар, тӀаккха хаза уьйр-безамций, жӀаьла санна вовшах лата а ца гӀеш, даим дуьхьал бага етташ йоцуш, шен цӀийнан да лара а лоруш, цуьнций хан яккха еза зудчо. Иштта важибаташ дуккха ду зударшна тӀехь. Уьш хӀун ду аьлча, кхидерш, цуьнан сий лардар, тӀаккха цуьнан дош лардар, и реза воцург цуьнгара шегара ца далийтар, шен марзхой ларар, хӀунда аьлча шен цӀийнан да ларар ду иза. ТӀаккха цуьнций цхьаьний Далла муьтӀахь хуьлучу хенахь, Далла муьтӀахь хилар тӀехь гӀо-накъосталла дар, шен цӀийнан деций Дела хьахорна тӀехь гӀо-накъосталла дар, ламазан, мархийн, массо а хӀуманна цхьаьний леладар боху маьӀна ду-кх. Дикачу хӀуманашций иштта гӀиллакхаш леладар боху маьӀна ду-кх царна. Ткъа майрачунна тӀехь долу хӀумаш ду аьлча, зудчун хьакъаш ду уьш майрачунна тӀехь важиб долуш. Уьш ша дуккха а ду, уггар хьалхарниг цунна урдо, шолгӀа цунна нафакъат далар, кхоалгӀа цунна чохь и хӀусам латтор, иза майрачунна тӀехь ду. ТӀаккха цо кхочушдан дезаш ду, зудчун хьакъаш ду уьш. Уьш кхочушдан деза. ТӀаккха нийсо яр нагахь санна ши зуда ялийна велахь. Иза зударшна юкъахь нийсо яр майрачунна тӀехь важиб ду. Буьйса йоькъуш, цхьатерра и нийсо чӀогӀа латто еза. ГӀиллакхций, оьздангаллиций ваха веза и, цунна ницкъ ца кхочург цунна тӀе ца дуьллуш, и хьийза ца еш, тӀаккха цуьнан сий ца дойуш, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара динарг зударшна дика хилалаш бохуш весияташ хилла, тӀаьххьара лечу хенахь дина весият зударшна дика хила бохуш. «وعاشروهن بالمعروف», дика дахалаш цаьрций бертахь хаза Ӏелаш боху маьӀна ду-кх цуьнан. ТӀаккха зударшций, зударшна дика деш хила веза. ТӀаккха гӀийла хӀумаш ю уьш, церан гӀелалла, церан заьӀапалла лара еза, хӀунда аьлча Дала гӀийла кхоьллина бу уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъаллиг цкъа зудчунна тухуш ца хилла. Цкъа а шен дахарехь зудчунна тӀара тоьхна вац и, тоьхна а вац и. ХӀунда аьлча стаг волуш стаг зудчунна тухур яц. Зуда ю, эким хӀума ю. Зудчунна дов дан деза, Ӏамо еза, гӀиллакх Ӏамо деза, но леташ ший оцу хьал тӀе даьлла делахь, шен йолчаьрга дӀа а елла цхьа психушки чу йолийта еза, тӀаккха я йолчаьрга дӀаелла еза. ХӀунда аьлча леташ оцу хьолехь оллал долу дахар и дахар дац. Цкъа-дехьа бераш сингаттам бо, психически ненормально кхиабо, и зудий, майрий вовшах леташ хилча. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрций и церан амал шераш зудчун амал хала ю. Цундела ловш хилла цо, уьш ла дезаш ву цӀийнда. Цара шайн зударий прирожденческий мир олуш хӀума ду-кх оьрсийн маттахь. Зударий шайн Ӏалам ду, шайн мир ю церан. Цундела уьш ла безаш хуьлу, церан ревность ла езаш ю, церан амал ла езаш ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ловш хилла. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьеший баьхкинчу цуьнан хӀусамнанас Ӏайшат йолчу чохь хилла, кхечу Хьафсат елахь, оцу хӀусамнанас цхьа мерза даар даийтина бошхепахь. И бошхеп Ӏайшатца тӀе куьг тоьхна, эмгарал меттах даьлла цуьнан, эмгарал ду иза. ХӀунда аьлча шен хӀусамехь пайхамар волуш, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе баьхкина хьеший ахь хӀунда лур бохург санна, хьо сов яла гӀерташ йолуш санна аьлла, шен хӀусамна эмгарна оьгӀазваьлла цо тоьхна и бошхеп догӀийна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «ГӀарат уммукум», шун нанас эмгарал дина аьлла, кхин хӀума а ца олуш, и бошхеп тӀе а гулдина, и рицкъ кхечунна чу а диллина. ТӀаккха и бошхеп шена хьа а эцна, и вовшах а латийна, цӀена бошхеп дӀахьийтина, хӀунда аьлча хьакъ дӀатакхийтина цо вукху хӀусамненан. Делахь лайна цо, лата ца гӀиртина, со волчу баьхкина нах болуш, эхь ца хета хьуна, важа, важа бохуш, бага а ца лийна, ла безаш бу зударий, цундела, хӀунда аьлча Дала иштта кхоьллина бу уьш. ХӀусамненан хьакъ а иштта лардан дезаш ду, и доккха хьакъ ду. ХӀусамнанас дукха хӀума дан дезаш дац хӀусамнанас. ХӀусамнана шен цӀийндена муьтӀахь а йолуш, шен марзхой лара а лоруш, оьздангалла яьлчхьана иштта. Дуккха а ду цунах лаьцна дийца, Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.